Hello everyone, hanya halam sakpiro ani channel tini hingka hingke norok ni bagai ti phaja ka ang o kormo tak mani tini ke complete den kha gana guno soho hingke ob kheri ku gana right dong ang video khaimani kisa sali abon bagai hingke tabo hingke ok sak se subi dong do o kormo subani ke ang video se khajak li am kheri ku sak bai mani kalbare ni hingke ob subi dong go nugi mang khana norok gan bisi machine hamta ya bla abon bagai machine keler bla ne bo machine mani truk khama subu hingke nugui mangkhana obo pura complete engei subi phunukmani phunuknai bini digina hingke paya kho digina be pura kani phunuknai obo bo bin video hingke khana mongbar balana khana baswani phai dong bin video budbar dino bin video full tubu tongo malik no bo kisa phunman chesta khanya ri malik no kanya katal no ta hingke obo ni pura full video obo khari ginai basak se mese paja kho mane riku to complete khari ginai basak paja ngari ku to ginai gana kita kisah tongko, iko paikya, subi paikya iko besar naik cokan aja, kita gini be asak sai ada naik cok mani, gini kan pura sesai sini naik cok mani ko ang pai kisah video kai kita apa mana kormo ibak sar sini kyo kormo ni gini complete dengan zakin keba, baik kan kisah nong punungan bagian kita ang mata naik cok kisah naik bedi nih, ini iko, jadi kita ini kelar kau suzaya ko do mati kerja ko bagai ang kan kelar onar kata pokok kelar ini jangan suzaya ko, jadi blouse ro kanza ya belabun bagai masang yang tong tei ko nubi makan naro, besar naik cok aja. Naik cok mani marang kha hingke angkau pura bini digini pai purun hingke bono naik cok man sai manjene hingke bo kormoni hingke hiri kutu pai kha hingke bo hingke o masona phalia po manai hingke kinu khana bosak se naik cok bo nasiri wow kenya katalog belai ke mosang na bo nukhana naro ko naik cok sukai ko bonang hinong no betes khai dong ta hingke ko kormo pai kha kormo pura complete kha tabuk boi nai dongo pura complete iko ya video khaiman jaya ngai phul ka kaya teke he jaga ka hangke nugan naro iko iri nai saka sera jakan keri ko tusi saka bona nango iko ra sira an ko to borsa asuk jak mo jai kiri dilino angri bokhan ke bar ko dala asa asuk phake ri mali ro jos joli jang nai khata cheke Gei ko pai kya nugui mang khana norok belai kena joka kormo bai kesak set I koro jori rejak jori chik belai kena nai thoka nugui mang khana norok jori chik belai kena nai thoka ko nugui mang khana norok belai kena nai thoka ko pura complete ding khabo ko nokha norok boi phuno ka tab khanang no bono hingke mati kaida sini kisisa kani phunung na nyong na ang mani mati kar katang tai kai kanya ar subi pai khenge kisisa kanai nayo tai video khanya ni bagai hingke mali rok saja yang sibla gaban bagai video simi khanya rok tatam ni man le ang to ando to dignai kri bla rignai terang thang ba ke hingke mane na nanya phai ke hingke phunui mayang ang gaban bagai ang rignai ni video khai manara gota ge obona thuksa hingke obo norok hai phuno gota hai mane dignai nu ya hingke buku basi hingke sai mayang ya di baban bagai video khanya gota hingke tabo ka kani phunuk nyong nai ko kisa nugui mang khana norok ko ang ko lugo iko to phili tongota nugui mang khana jori bai rejak do obo yu yang acholon ka jori bai na thok suka hingke ang blouse sumja ge bla nugui mang khana norok tab khe khai bai pura ekdom na thok suka sana suka buskango hingke ma hasal tong de khe bothai sija ge haing tong do kormo bla sana ja kaban bagai bai thango hingke hani sik sing tong suna thok mani hingke obo to asuk boto asta bothai keseng ker dini saman jengke ang bothai keseng bisi tagai maya gei koko to chuki tola habi thangka bo hingke baji kiri jaga do sin pat nogana kalbarin tong ang kalbarin to se mane yang ri subu tong ta tini ri takliya ri subu tong sinai je ri tong mane ri ko to supka ri nai supka gori gnai kormo supka ri ko to obon supka ngate kangsa ri ko to supka gomka ob ori gnai takphurni ta ori gnai gana rasu mane abang nang kisi sa share khairi sine obo rasupurni video ori gnai tabo kani phune ge dai ob rasupurni video tabo ke video to ni khabo ke rasuna na jong ta tabo ngai ko ke se bitak jak noi ko ui mang khana na jong mon naro ko hapa hanje ko koi hainuk phuno hapa ko liya do oro hangke tam ko koi heke kai tong da video hapa ko liya ta iko nugui mang khana naro busike kosto na siri matak mani busike ler pura bathai mang ke sapon gap kari ke nugui mang khana naro kata hingke ang ri rana na jong obo o kani phunung mani obo no obo bini kana tak purnita
이거 날 들어 정도 다보 가게 나랑 아니 ketal na jong hangke video ketal nu jong hangke ani channel please support khayen ta po badi hangke narok ni support be like khenango ke share be kisa khai badi je ka mane musung nai rok je takni jaga sai meyang tongnai rok hangke borok bo sai manai nong tru tei abon bagai norok kisa video no na jong hangke share be kisa khadita ga hangke nong dol lok no hake nang nana dara basoi songrong share khadi hingka hangke ani video borong ni bisingo bo sogo hangke borok bo naitok hangke comment bo khai manai comment ti phana kreng manai hingke borok wader khai tak man takal ba jong bagai nangai tongnai rok kalbar bagai nangai tongnai rok mane taknani jaga mayang tongkha ma hairok hangka hangke norok ani bising ti bo tagai manai da hangka hangke belai mas ka serong ni bisingo hangka ang maya do mane nong no pulewon nakar sano mas ka serago hangka to rignai beri kutu sedo hanani sombobya norok ano 1.5 mas ba 2 mas phono somoi redi hangka hangke 1.5 mas 2 mas somoi ka hangke nong na ang je norok hamsak mani aboni mode ke norok hori manai hangke mas ka serok somoi ba hangke je ani ro tongmani abo bai takisa juda mane gana simbon tongkha bane besak simbon tongkha kabon juda abo hangke ri kutu besak kori kutu besak tagi tongo ang uskango sengmani kalbari salu sakang sungo do abo hangke hangke bothai saje ya kalbari omang se pale ang tongo hangke tini kha ang tagi tongkha bothai sai pai miya bothai sai kya hangke ri obosike tak thogo bori ke ekdom ya pai milik nong sinai MCK tak thogori obo hingke tabo khang bathai suru tongo asol sikudo asol teng nai se tako ke belai khe nai thoknai bini gana bo paijak phono obo to sok mane angna hajage kota gana mane sung ang ane ang sasung tage bla ani bai song botago kyabon bagai gana complete dingjak se bini ge bini rignai besako complete dingjak tabo sudo riko tubo sakta khe rignai gana takha paikha obo complete dingjak tangke obo bo nai thoknai ginorok obo bo nai manai hingke tabo ang tagai tongo ri khe ekdom tak thok suka bori pa patala liya ri kutu phono belai khe nai thokata tabo khang tagai tongo nugui mang khan norok tabo ang asol tagai tongo ta kiri khe belai khe tak thok suka bo srai ekdom ri ko mane khudung jat ka hamno manja khawbo haparok bo kaya nya ta mane baksa hingke khudung asta hapa kaya okusa go khebo tak bani no ekdom misi mane ban khe nai thogodo omti misi rok tam mande hapa kaya khudung sikon brung sikon abon bagai ban khe nai thogoi thango ta ke sini bagai khe loss ta ekdom hapa kari meya hangka hingke loss bile doi tagi meya hingke ke khudung goto koto asuk do mane dona nanya ta dotin hapa kai thango ta tagai tongo ta nugui mang khana norok ang ri tak bani nogo tau khata bo hingke ori ko to hingke adang madang do phatar takani asuk man jaga khaksa kuchugani aro i drungjak tongbola abon bagai aro tak maya rikinai bara hingka simisa aro tak mano phatara ang je singma jaga ota hingka hingke takha bota suri tongang obo hingke kalbar ni video kisa khanyar kha knya ton mane hasal hingke ba sinyang tilayo ta hingka hingke mane ekdom singganan do kalbari hingke obo kha knya talang layo hingke knya sindo knya tonan hini himani no hingke sindo go norok to jotono saimano an no kutu tongman bagai borok kiri jagai ton liata hingka hingke singbo mani na haro obo mane dol hingke ba hanje baji rok kiri jago hingka hingke ba hingke borok bo singno beja langjagano hani borok bo mane kuliata ke knya ko khamtam ne rok no nukhana norok hingke ang tabo bong no ba phatra basai ko video khaitong ta i ko ani no obo no i sorki jak hani nok nukhana norok ege knya hasal ke maton khan kutuni bagai ton malia mane kutu borok sini arok no hingke beng kalbari jorok ko wari rok na kiri jakhata hingke abon bagai ton dia hingke takhe misti muk khaimen kisa video khaitong khai ko hingke tabo khe lotari mane misti muk khai paimen pore bongni rang rani jorang tong khata ke rang nai tong lai ki angke jamani bahana jok song abo binmoni basa jok song bernya chnai thok ya mo kalbarin dini video bola adina ang beri subani tabon bagai ang kisa share khair kata norok no iko misti muk khai iko khumya phalayu misti muk khanin bagai ta hingke tui rok kharnai tabo ya abon je sakang bisa video ri rekha ang video khai mane ekdom chim chaliya mane filik mane ang as gana thangjagai mane gana thangi video khanya no ang talasi jago do abon bagai ang bisi gana ro thangi video khaje bagai an video ka hamke kaliya puliani video roma jaga ba hanyo ge orosimi kisa gana ang kha orosimi as video lo liya ke misti muk khaiman nok mananya ro sin no gana ni an bukrang no klayo abo ke ko kenya bo nai thogo jamai bo nai thogo kenya nai thogo mangsi kalbari sai phaike sing taklai 2026 ni obon pulya kalbari ekdom singbai nanglai jakon obo hingke nok ki video kisi sa khanya kata bon bo cameraman tongo misti sar jono ta kenya nam kha kenya yangke kenya ni lagi tongnai
yang sarlaiman se marang suka sarlaimani tabuk to niom siabo hangka hingke ba nukui mang khana naro misti sai tong lai tabuk ko nya song tabuk ko lotari khosar kha thaipur video edit khaimane ko ulia lotari mane lotari ni rang borok nai tong lamane si ri jaksi usaka yang video khaimane salia tabo pati khari tong ko nya ni bahana jek amu jamani bahana jek ta bin mon basa jek punya thok ma hana 실렁어 버리던 거요. 아무나 hinge. kupur putla busa hasing tong siwo. Na chokmani bure. 너랑 페이스북에 너가나 비니 앞으로게 페이스북 니 비디오 그러 잘리양 비니 페이스북 사정 보는 비디오 가면이 beri balik na 저기 거. Kono gue makanan norok tabuk kain ke rang na jong lai tabuk iko be ko na jong lai kata misti sar manera maruta makanan norok tabuk kain ke mane iknen mamang kisah kalbar ni benar bu enjoy khadi kalbar ni kisah punung ri khata tabuk ke jamani bahana jengno punung na ya bin mon sa jengno ko omong ke kenyana hana tangjak yang mane kenyana han thang ta bor kori jarawa sang video khaitang lai manta ke ko bo misti movement bagai tiari khaitong ta tabo kai ki yang kai ko kenya ba jamai balakhina salana thok bri nai thok kenya bo mosang suka ri nai obo bini moi sikona ta go ekdom nai thok suka mosang mani sailap kri kha kenya hani chik chik ching tong siwo ri nai be mosang suka jamai ba hani mosang suka kenya jamonyo balakhina thok ka mo bo mosang lai kha bye bye tinin video asung chane video